Wel, dwi jyst eisiau gorffen yn amser ni efo'n gilydd bore yma drwy fynd yn ôl i edrych ar rhai o eiriau y bugeiliaid, sef peidiwch bod ofn. Nawr, yn y cyfieithiad o'r Beibl da ni'n iwsio rhan fwyaf o'r amser rwan, mae yna air bach o'n pwysig wedi cael ei adl allan am ryw reswm. A braf i godi hwn fyny efo'r dyn sydd wedi wneud y cyfieithiad. Sef y gair wele. A mae rhywun yn gallu deall pam falle bod y gair wedi cael ei adl allan. Achos mae e bach yn hen ffasiwn yn dydy, chybod? Chybod, pan fi'n mynd rownd Tesco gyda'r hogiau, gyda myna, wele bananas. Chybod, neu, wele o tils i ni fynd i dalu. A wedyn fi'n gofyn i myna, ti'n gofio le wnaethon ni barco'r car? Wele'r car fan acw. Mae e'n air bach yn hen ffasiwn yn dydy. Ond, dwi eisiau deud bore yma bod e'n air pwysig. Mae e yn air pwysig iawn. A mae e yn yr hen gyfieithiadau. Nac ofnwch canis wele. Neu yn yr 1980s version. Peidiwch ag ofni oherwydd wele. Mae e'n air bach, ond mae e'n air pwysig. Achos ystyr y gair wele yw nid jyst rhyw fath o glans, nid jyst rhyw gip sydyn ar rhywbeth, ond ystyr y gair wele yw stopio, edrych yn iawn a cymryd e i gyd i fewn, a gadael e fynd mor ddwfn am eich calon chi yn mynd. A dwi'n yn gwybod amdano chi, ond os da chi'n byw bywyd mor fler a ffrantic a fi yn aml, da chi hefyd angen clywed nadolig yma, wele. Jyst i ni gymryd amser i stopio, i arafu lawr, i edrych ac edrych go iawn ar pwy ydy Iesu a be mae fe yn ei gynnig. Nid rhyw gipolwg sydyn, nid rhyw scroll sydyn ar TikTok, neu Instagram, neu Facebook, ond actually edrych go iawn. Cymryd amser i gymryd e i gyd i fewn. Dwi wedi meiddio arall eirio be fasa'r englynion yn dweud. So dyma ydy cyfieithiad llac fi o'r adnod. Peidiwch ag ofni, stopiwch, edrychwch go iawn. Oherwydd mae'r hyn chi ar fin i weld mynd i newid popeth. Dyna ydy ystyr wele. Nid jyst rhyw weld rhywbeth yn sydyn, ond gweld sy'n newid popeth o'r pwynt yna ymlaen. Nawr, roedd yr angylion wedi gweld fod y bugeiliaid yma wedi ofni. Yn freaked out, fel bydde pobl ifanc yn dweud dyddiau yma. Maen nhw wedi dychryn. Maen nhw fyna yn neud eu gwaith, a sy'n reit, mae yna angylion yn ymddangos. A mae ofn yn rhywbeth, da ni gyd i ryw raddau yn ei gilydd yn ei brofi'n dydy. Mae yna ryw ofn beth yn bell o ddim un ohono ni. Mae plant yn ofn pethau, mae oedolion yn ofn pethau, mae pawb yn ofn gwahanol bethau. A dwi ddim jyst fan hyn yn siarad am ofn fel bod chi wedi cael eich dychryn gan rhywbeth, tybod? Ond falle bod chi'n ofn methu. Falle bod chi'n ofn siomi pobl. Falle bod chi'n ofn bod ar ben eich hunain. Falle bod chi'n ofn i colli rheolaeth, yn ofn i colli tymer. Falle yn ofn rhywbeth ynglyn â'r dyfodol. Mae yna gwahanol fath o ofn i gael yn does. A mae i gyd wedi dod ar ôl pob un ohono ni i ryw raddau neu gilydd. Ond mae'r englynion yn pwyntio allan a dweud, wel pan da chi mewn ofn, mae yna un sy'n gallu'ch helpu chi. A dim syniad sy'n gallu helpu'r bugeiliaid, dim hyd yn oed cyngor da, a dim set o reolau yn sicr. A dyma sy'n rhyfeddol am stori Nadolig. Be sy'n gallu helpu pobl mewn ofn ydy baban bach. A mae hwnna yn mind-blowing os chi'n meddwl am y peth, yn dydy? O holl broblemau'r byd,
o'n holl ofnau ni, fysa chi ddim yn disgwyl mae'r ateb fysa babi bach. Achos mor cute ydy babis, mae yna chydig o babis yma bore yma. Chos maen nhw'n eitha hopeless fel arfer, yn dydyn. Methu wneud dim byd dros dyn nhw I hunain. Ond mae Duw yn wneud rhywbeth anhygoel yn dydy. Y Duw holl bwerus, holl echiog yn dewis dod yn fregus mwyn i'n ieithu gyda'n bregesrusrwydd, vulnerability ni. A mae hwnna'n dweud lot yn dydy ynglyn â cymeriad Duw. Canis ganwyd I chwi heddiw geidwad, neu gwaredwr, neu achubwr. A mae'r baban yma wedi dod fel achubwr, ceidwad neu gwaredwr. A be mae hwnna'n golygu ydy rhywun sy'n gwneud rhywbeth drostoch chi allwch chi ddim gwneud eich hun. Mae lot o bethau mewn bywyd allwn ni wneud yn hun. Ond mae yna bethau eraill mewn bywyd, ni angen rhywun I wneud y drosto ni, dydyn. A mae Duw yn achub ni mewn ffordd allwn ni ddim gwneud yn hun. A mae yna lot o bwysau ar bobl dyddiau yma, yn does, I sortio allan I holl broblemau allan eich hunain. Mae yna lot o bwysau chybod I ffeindio'r ateb o fewn chi eich hunain. A dwi'n gwybod amdano chi, mae'r pressure yna weithiau'n gallu bod yn lot yn dydy. Mae e'n gymaint o pressure nes bod e'n neud ni bryderi a hyd yn oed neud ni yn sal. Ond newyddion da fi Gristnogol yw bod rhywun arall yn gallu yn hachub ni. Fod y baban yma ddaeth i'r byd wedi dod i'n hachub ni. Does dim rhaid I ni drio profi'n gwerth. Dyw e ddim ynglyn â trio bod yn gryfach. Dyw e ddim ynglyn â cadw addunedau'r flwyddyn newydd. Ond mae ynglyn â gadael I Dduw gael lle yn calon ni. Neges y Nadolig mewn ffordd yw bod dim rhaid I chi frwydro ymlaen yn eich nerth eich hunain. Achos mae yna Dduw wedi dod i'ch cario chi, i'ch achub chi ac i'ch caru chi. A mae hwnna yn newyddion da. Nath y baban yma dyfu yn ddyn, Iesu, yr un sydd wedi maddau pob methiant, yr un sy'n rhoi croeso I bobl sy'n teimlo bod nhw wedi cael eu gwrthod, un sy'n cario yn ei ogrwydd ni, yn delio efo methiannau ni, ac un sy'n cynnig bywyd newydd I bawb sydd isio fe. A beth sy'n gret ynglyn â Duw, does dim rhaid I wneud dim byd I ennill I gariad e. Does dim rhaid I ni wneud dim byd I heiddi I gariad e. Ond mae wedi cael ei roi I chi fel rhodd. A sim lot o beth am ddim mewn bywyd dyddiau yma, nag oes? Heblaw am parcio yn meysydd parcio Gwynedd ym mis Rhagfyr. Ond mae yna rhywbeth pwysicach am ddim. Sef y rhodd yma mae Duw yn dymuno rhoi I ni. A felly bod chi'n meddwl, wel, ydw I wir yn gallu trystio pob dim? Ydw i'n gallu trystio mywyd I mewn dwylo baban? Wel, mae'r angylion yn dweud mae'r baban yma oedd Crist yr arglwydd, neu y Meseia. Hynny yw Duw ei hun. A mae'n rhyfeddol dydy fod Duw wedi dewis dod fel baban. Duw oedd yn rheoli pob dim, ond eto wedi dewis dod fel gwas. A mae hynna'n hyfryd yn dydy. Da ni'n byw mewn rhyw oes lle mae pobl mewn grym a pobl mewn pŵer yn camddefnyddio I pŵer yn aml yn dydyn. Mewn pob math o feisydd mewn cymdeithas. Ond yn Iesu Grist, da ni'n ffeindio arweinydd sydd ddim yn defnyddio I rym I lordio hi dros bobl. Ond mae e'n dewis mynd yn was I wasanaethu pobl eraill. A dyma'r union fath o Dduw, dyma'r union fath o Feseia, da ni gyd angen wele ohono fe y Nadolig yma. Dyw e ddim ynglyn â trio'n galetach, dyw e ddim ynglyn â gwneud mwy. Mae e ynglyn â gweld Iesu. Felly, pan fyddwch chi'n Tesco neu Morrisons wythnos yma'n chwilio am y bananas, wele y banana.
Ond, yn fwy pwysig, cofiwch neges yr angylion, wyle ganwyd i chwi heddiw yn rhe Dafydd Feseia. Mae e'n hen neges, ond y neges da ni heddiw angen i glywed a'i dderbyn gymaint ac erioed. So jyst diolch i bawb am ddod yma heddiw. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Os ydych chi newydd yma bore yma ac y diddordeb ymuno gyda ni fel eglwys yn y flwyddyn newydd, mae croeso i chi wneud hynny. Da ni'n cyfarfod yma 10 o'r gloch pob bore dydd Sul, a mae yna groeso i'r plant pob dydd Sul. Tybod, maen nhw'n dweud fel dogs aren't just for Christmas. Wel, tybod, mae croeso i'r plant yma trwy'r flwyddyn. Ddim just adeg Nadolig. A mae e jyst yn hyfryd jyst cael dod at yn gilydd i rannu taith bywyd gyda'n gilydd a gofyn am help Iesu yn taith gyda'n gilydd. So mae'r band mynd i ddod fyny nawr i ganu un carol ola efo'n gilydd, a mae croeso cynnes i bawb aros am baned a sgwrs a biscuits ac yn y blaen ar y diwedd hefyd.